Ayam jago mertua gua jual 3 biji. Maka besok diadu lagi. Lah mertua meleng gua tolong gua jual lah ya dah. Gua jual kan ke rumah Bang si Taji Pak Elino. Gua nggak punya duit. Aduh. Bini emang nggak ngerti bang, jangan lupa sial. Kalau giliran gua pulang, kaki gua tarik ya tidur aja. Baru orang kepercayaan tuan tanah daerah Sibaruk Jelambar kagak ada dua, kawan banyak unggal pelosok. Baik ini hari mengingat Cibarok belum sampai gerak badan bagaimana sudah. Nyari semangat, ada Bapak Haji Ali semangatnya. Saudara berhadirnya alhamdulillah di banyak keluarga besar juga di pinggir kali. Cukup pengingat Sibarok, baik ini hari tunggu sampai dalam rumah tangga Sibarok. Semangat, gua semangat deh. Jalan aja pengus lu, ayo. Dek, lu di mana yang mana dek? Nih, udah nyampe. Nah, tuh di goanya ada gambar tengkorak. Di tengah-tengah gambarnya tengkuruk. Tengkorak. Ada tengkorak. Ini gimana menurut lu? Ah, coba lihatin. Hah? Apa kita kedor dia keluar? Kira-kira lu berani? Gua berani dah. Lu berani? Emang kalau gua jatuh, lu bangunin gua. Lah, bisa di lu kagak bisa di gua. Wis, kalau lu jatuh, gua potong sekalian. Bisa. Dah. Kalau lu berani, lanjut dah. Udah, gua liatin. Oi. Siapa? Jangan ganggu Sibarok lagi istirahat. Begitu tuh, abang kita masih kekenyangan juga. Emang dia mah kalau dia ngerem ya, ada kalori juga tepuk-tepuk aja udah. Siapa kau? Aku. Wujudkan aslimu. Udah diwujudin.